Así es hacer el globo de la muerte con 2 motocicletas. Comenzamos entrando a la rueda de la muerte. Este es uno de los actos más peligrosos en el mundo, ya que pasan muchos accidentes. Antes de comenzar con el show, tenemos que revisar que nuestra moto esté en buenas condiciones. Tenemos que checar el aire de las llantas y asegurarnos que la llave de la gasolina esté abierta. Después le pregunto a mi compañero si está listo para girar una vez que me diga que y nos preparamos para arrancar. Comenta en este video a qué ciudad te gustaría que llevemos el circo. Estando todo listo, metemos la primera velocidad y aceleramos. El espacio es muy pequeño, así que tenemos que mantener la distancia para no chocar. Después le doy la mano a mi compañero para ver qué tanto nos podemos acercar para mantener esa distancia. Después de ver que todo estuviera bien ahora, sí aceleramos un poco más y hacemos esto que se llama corte cruzado. Aquí me le pego un poco, ya que no sé cómo funciona mi moto y si estoy más pegado a él, tengo un poco de tiempo de reaccionar y detenerme. Pero después este chico empezó a hacer estos trucos raros, así que después quise intentarlo yo. Recuerda que si tú también quieres aprender a hacer el globo de la muerte, puedes escribirme a mi Instagram. Estaré eligiendo a 10 seguidores para enseñarnos a hacer este acto. Aquí pensé que ya nos detendríamos porque estaba muy mareado, pero el chico empezó a hacer otros trucos, así que intenté hacer lo mismo que él. Ahora sí pensé que ya se detendría, pero este chico no paraba y cada vez aceleraba más y más. Comencé a seguirlo más de cerca y pensé que todo se saldría de control. Después el chico se comenzó a marear con tantos giros y aquí comenzó a bajar la velocidad. Después hizo un movimiento muy extraño y de la nada se detuvo. Aquí logré esquivarlo y era momento de detenerme. Sígueme y comenta qué ciudad te gustaría que llevemos este show.